tawaruk mayana. Kamane Mia pasta ba sare pasta sini Hotsen ambasa constitution bisingo Korimongol bisi tuidu parawo sini bukubjo posirung riang bo hugo besai bai mairalayo nge Mia prai pasta tu sare pasta yang belai cyclone paijak apuro o hugo bo kisa mairong no jai jai kheye nogo fainani aboni sekang besai no sakaje nung pangsok di ang o je gairingo mai tongmani abono siati kheye range khai klangnai nung pangsok di hnai dagi puro achom sa o cyclone faimani bising tino bufang kotorma abo o gairingo kalaika kalaino jagat sport no langma cholang abo chung khnawi tongi malia aun bagai chung Hotsen ambasa ni ungai tai ang ese dolai jurnal chairman ni ungai brong ni nukungo brong ni je khadumani no jungbo khadujak brong ni last nairung ni chung khailajak oro opposite tongo chini Hotsen ambasa ni block president brong genang Pradip Kumar Riang tai logit tongjak sini o Korimongol VC ni vice chairman sini logi phaijak tai o elekani kobangma boni atio sojon rok last paithak ni je nairung nani bagai chung oro phayo aboni ke belai keno chung khadujak karon besabo prokham tongjawo kroksa to mental tai kroksa cikinte abo taklaino sini NG para English medium school o tabo kori tong abo joton slai kusu abo bumano bo je sak numjak bo suti phaima bai krop miliwai tabo bumano nubi mang ong kai to o cerebo nubi me akamu anbagai chung broni logi tongo soktomoi no broni pase tongnai te broni sarado umpurogo bo chung broni jaman sa chubanin bagai chung tiarong